Illeq uani sapaatip akunnerani kulturimut tunngasunik imaqangaatsiarluni marlunngornermi sisamanngornermilu aallakaatinneqarpoq. Maani aallakaatitsivimmi kiisalu manna aallakaatitsivik qimallugu toqqaannartumik aallakaatitsinerit pisut neqikkarlugit maanna isiginnaarneqarsinnaapput. Ja, tassa nipilersoqatigiit Piitsukkut nipilersugaat Palasi aallaavigalugu rockimik operaliaq Katuami marsip qaammat takutinneqarpoq, arfininngormallu TV-kkut aallakaatinneqarmat immaqa isiginnaarsimassavat. Tassani peqataasut maani pulaartorujuuvoq tassaasoq Piitsukkunik nipilersoqataasoq Hans Peter Kleemann, aamma isiginnaartitsiartoq peqataasoq Palit Mølgaard, tamassa. Qujan. Hans Peter, siullermik ilinnut una apeqqutigilara, Palasi una rock operaliarinera illit qanoq misigiffigaajukku? Naatsunnguamik akissagukku takorluukkanninngaanniit, eqqarsaatissutinikkanninngaanniit annertunerujorujussuanngorluni naammassinikuuvoq. Tamannalu ulloq manna tikillugu qujamasuutigisaqaara. Ingasakkami. Ja. Ulloq manna tikillugu attortittarpunga. Ja. Ja. Nuanneq. Ja. Una nipilersugaat Palasi sooruna taannarpiaq rock operaliarnermik qitiutinneqarpoq? 2015, 16, 17-i. Eqqarsaatigilernikuugakku Palasi nuuterujussuarmik inissaqarnikuunnginnami normu tamakkerlugu. Taava taanna nanginnera siunnerfigigakku siullertut Hans Egedelu Agakkorlu guitarimik sorsuuttut. Ja. Taava 17 kingornatigut qaatuaqileriallarnera 2021 maannaaguna ukiut 300-nngorniarpaa Hans Egede tikinneraniit. Ja. Taava qanoq oqartarpit, piviusunngornissaa eqqarsaatiginngivillugu, tunuarsimakujuffigisarlugu. Nå, Susanne misilittuugukku nunatta isiginnaartitsiviata ningiuaa. Sianerfigeriarlugu oqaloqatigiumaakka akuerigamiuk, tupinnaannartumillu pissanganartutut suliassaasinnaasutut kisianni oqarfigivaanga. Tassaqaana piviusunngorsinnaavoq akisugunaqigami ila. Takorluukkakka symfoniorkesterit, rockbandit, isiginnaartitsinerit, erinarsortartut arlallit, koorit, annertoorujussuugami. Kisianni takutiinnarpaa suleqateqarluaraanni pikkorissunik tatiginartunillu ajornartoqanngitsoq. Ja. Corona, aappaatigut corona qujanaannartarpoq, imaallaat finpuuseqattaalaarpoq. Piffissaqarneratigut. Islandimi komponisteqaratta, atia puigortuaannaavikka Haldórimik taasarpaat, taava Tormod, ja, instruktør, taava Susannelu. Nunatta isiginnaartitsisartunnguit. Nipilersortartut. Tapersersuisorpassuillu allat sponsorit. Ila aningaasarparparpassuupput. Ja. Uggornaraluartumik ima akisutigut nunatta sineriaanut angallanneqarsinnaanissaa tassaqaana piviusunngorsinnaavaa. Kisianni neriuppugut, neriuppugut suli. Suliarami ingerlarujoorpoq. Aap. Paaliit, illit tassani Palasimi isiginnaartitsisaqataalluni erinarsoqataavutit. Illit tassani suliami suna misigisaqarfigaajuk? Siullertut immaqa oqaatigisinnaavara tassa isiginnaartitsisartutut ilinniakkama naammassineraniit una siullerpaajuvoq isiginnaagassiaq peqataaffigisara. Coronap aamma kingorna, tassami coronap nalaani ilinniakkanik naammassinnikkama. Taamaammat una ilinniarsimasutut suliaq siulleq ilinniartutut mianersuunneqarpallaarani. Pissarsiaqarnaqaaq assut tassuuna isiginnaartitsinikkut. Kisianni taava aamma taallatigut nipilersornikkut ila uku taallai paasiniagassaamik scenemi qanoq pissuseqarnissarput eqqartussagutsigu aamma taallat oqariartuutai ilisimasariaqarpagut. Taava ugguuna uanga pissarsiatut aamma isigivara, ukua inuusukaavallaarunnaartut. Ima ukiutsigut imatut nikingavugut ilaa soorlu pissutsitsigut ilaatigut immaqa immitsinnut paattooqqajaasinnaasarluta ilaa. Kisianni nipilersukkatigut, atuakkiatigulluunniit ilaa piffissami tassani uku inuusuttut isumaat sumiissimappat. Atukkanuku nunatsinni qanoq issimasut. Oqaluttuarput annertuumik ilaatigut, qanoruna. Immaqa generationit taakku akornanni paattooqatigiittarnernut ilaatigut nassuiaatissaasinnaasut taallaniippoq aamma. Una eqqartugarput itisilerpallaartinnatigu takusaqarfigeqqaalaassavarput. Tassa erinarsuummi Kalaallit Nunaannut ajoqersuiartortitaq siulleq Hans Egede taassumalu perisarsiorneq atorlugu inunnik naqisimanninnera pillugu isornartorsiuineq sakkortooq 1970-ikkunni assut oqallitsitsivoq. Piitsukkut nipilersugaat aallaavigalugit Nunatta Isiginnaartitsisarfia suleqatigalugu tusarnaartitsilluni isiginnaagassiaq arfininngormat KNR TV-kkut aallakaatinneqaqqaartoq tigulaariffigissavarput. Nuna. Inuisa kisimik eqortussaaffigissavat. Tamanna nunarsuarmioqatigiit isumaqatigiissutiginikuuaat. Nunasiaateqarsimasut nunasiaatigisimasaminnik namminersulernissaat aqqutissiueqataaffigissavaat. Aamma Danmark atsiornikuuvoq. Taamaakkaluartoq tusarpassuarnik ajortuliorfigisimavaatigut. Nunasiaateqarnipalaaq. Ataatsimummi kattutinngikutta nuummutassuugut. Ja. Come on. Ja, tassa taanna una nipilersuut palasi imaattoq, inuiaat naqisimaneqartut kattuttaminersoq. Taanna saqqummermat taamani nunatsinni inuiaat aamma aalassatsinneqangaatsiarput. Ilaatigut uani assersuutigalugu inuit tassa naqisimaneqaratik inoorusunnerat. Taavalu upperisamik isornartorsiuineq poortorneqanngitsumik saqqummiunneqarput. Taamani Hans Peter uani saqqummernera kingorna nunatsinni inuit qisuariaataat illit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Saqqummeqqaarami inneruulak nalaanni taavalu aqqartartukkuusoraara. Ataatsikkut saqqummerput pingasut. Taava uagut soqutigineqannginnersaalluni. Atorneqarneq ajorpoq, KNR-imiluunniit aamma atorneqarneq ajorpoq. Taava kingornatigut seqineq efterfestertuni atorneqallattaraaq patiffiit pingasuinnaagami. Ima ilikkaruminarani. Taava efterfestimi aallartippoq, nuannarineqariartuaarluni. Taava eqqarsaatigeqqinngilarput aamma KNR tusarnaarneq ajoratsigu, taamanikkut KNR-eqannginnami, Grønlands Radio kisimi. Pileriallaratta palasip atoqqusaanngitsoruuvoq KNR, Grønlands Radio. Taava ukiorpaalukasiit atoqqusaanngilaq. Eqqaamasarpara Maasiugaluarlu Gudrun Chemnitsilu, Magnus Larsenilu oqallitsinneqarnikuusoq KNR-imi. Uunga aallakaatitassiami puigorpallaartinnagu ujartoraluarakku Grønlands Radio arkiviani ikiortilerlunga. Nassaarineqannginnami. Oqallinnerat tigulaariffigalugu toqqaagularaluaqigami. Ja, Aasiviup Kalattuani nuuteeraq immaqa aamma kalattuuneq arlaannik soqutiginariannguartoq. Taava Diskobugtimi, qanormaa taanna aavariartartut atortagaat. Nassuttuumut. Nassuttuumut taava nuannarineqalerpoq. Ataasiakkaarluni taava festertuni seqineq. Aavartartoq Nassuttooq. Kalattoortartoq Aasiviup Kalattua. Taakkuunerupput, soqutigineqanngitsup ilussuup pakatsinaalulluni soorunami taama nipigitsigisoq. Oqariartuutaat torraatigisut. Isumaqaavikkatta aqagu nammineq ileriaannaalluta taamanikkut uanga silarsuarannguatsinni. Sunaaffa apparatinnguaq suli annertunerulaartoq. Qaangigassat, qaangersinnaassagutsigu. Kisianni saqqummersitaq ataaseq kinguneqarnikuunngitsoq. Tulluusimaarnakassaqaaq ullumimut tikillugu tassami. Qanoq oqartarpa kalaallisuut? Ullumikkumut tulluartoq. Tulluartoq tassami. Naleqquttuartuuvoq. Politikkikkut oqariartuutaat tamarmik. Ja, taava uuma palasip isiginnaagassiap, rock operap saqqummereernerata kingorna qisuariaatit qanoq taamanikkorniit allat anerutigippat? Ullumikkut social mediaqarpoq allallu. Oqariartuutigisaqattaagaa inuit, naluara ilakka qanoq misigisaqarsimanersut kisianni uannut qujanartumik imatut isorinninnermik ataasinnguamilluunniit soqanngilaq. Tigulluarneqartorujussuuvoq. Aamma takuttassiaq isiginnaagassiarlu annertoorujorujussuugami, inuinnarni aamma tupinnanngitsoornaviannginnami. Tigulluarneqaqaaq. Nuanneq, nuannersorsuuvoq. Paali uani taanna tassami palasi ila angisoorujussuuvoq nipilersugut agiartut, rockertut, isiginnaartitsisut inuppaalussuugusi. Taava ukua erinnat ila silattorpuulli aamma tusartarlutigit. Illit isiginnaartitsisartutut taanna qanoq peqataanerit immikkuullaratsigiva? Siullertut immaqa una imaattoq isiginnaagassiaq taama atsigisoq ilaa. Nipilersortorpassuit, nunani assigiinngittuneertorpassuit. Tulluusimaarnartorujussuuvoq taamaattumik peqataasinnaalluni. Aamma ilikkagaqarnarnermut soorlu suleriaatsinut tunngasuuppata, nipinut tunngappata, isiginnaartitsinermulluunniit erinarsarnermut. Inupparpassuit una suleqatigiiffigigamikku ilaa tassami. Suliaq. Tulluusimaarnaqaaq assut aamma eqqarsalersitsivoq, ilaatigut misigisarpunga uanga imaluunniit taassuma tassami. Eqqarsaammerpunga immaqa uagut uku generationerput immaqalu kiguligut qanoq oqassaanga generationi tullii ukua nunatsinni imaluunniit ullumikkut atukkagut ajornanngitsuaqqamik uaniittutut isigisarigut ilaa. Kisianni nipilersukkani erserpoq qanoq sulisoqarsimatigisoq aamma anersaakkut assoroorsimaneq ilaa. Kinaassutsimik illersuineq sorpassuit eqqarsaammernaqaaq. Tamakkua pissutsit uagut imatut ukioqarluta suli misiginikuunngilagut naluarput ilaa taamatut misigisaqarluni qanoq ittoq. Taamaammat taallatigut oqariartuutitigut paasisaqarnaqaaq. Ja. Una inuusunnikumakku nalaanni pissutsit qanoq issimanerat. Asaajorpusi. Hans Peter, taakku ila sorpassuit scenemiittut ataqatigiissinniagassaammata immaqa aamma seqersitakka aamma atorneqarput inuppassuit scenemiillutik. Ataqatigiissinniarnerat taanna aamma suliaangaatsiarsimassaaq. Ja, qujanartumik, skilitsiliornera kingorna, soorlu eqqaareeringa aatsaannguaq tålmodigikkut allallu, pikkorissorujorujussuuvoq tålmodig. Taakkua suliarigamik soorunami akersuunnerit allallu naalagaaniarittarnerit, aqqutaani malunnanngitsumik ingerlarujoortoq telefonikkut hotelimilu naapilaartarnigut assigiinngitsut ilungersunalaartarput. Kisianni qanoq oqartarpat, qungajunnartunngorlugu oqaatigissagukku immaqa nunatta naalakkersuisussaatut ajukkunnarunnaarpallaarlunga. Namminiilivikkusukkama. Ja, uterfigeqqissuusoq erniinnannguaq, tassa maani ilanngutassami takusaqassaagut. Piitsukkut nipilersoqataasut Qaqortormiut marluk maanna takusaqarfigissavagut. Ujunnguaq Ilinngivakkaaq aamma Tinka Abelsen, suleqatitta Sika Frederiksenip kingumut qiviartilaarpai. Nammineq inuullunga oqaasissaqarfigineqarnanga. Erinnatut saqqornartut 1980-ip aallartinnerani Nuuteraq saqqummertoq Piitsukkut ilaatigut taanna appisimaarneqarsinnaasut ilagaat. Skipperkroqarallarmat maani nipilersorlu inuusuttorpakulu isaaleqigami aalisartut atisalerlutik. Ilai kammalaatigut ilai nalis. Akornanni kammaasi. Isiginnaarpaatigut, isiginnaarpaatigut. Inissiarnerput, inissiarnerput. Taava pauseratta. Pausimik appeqatigisinnaannginnerupput. Taava patiffigittaariarami. Taava nalinannginnerseeralugit imaattoq. Seqinerlu nammineq inuullungalu. Nammineq inuullunga. Taakku marluk. Patiffigittaajunnarlugillu sungiusarnikuuinnat aatsaat takilluumaasi. Pausernertinik appeqatigeqqaarpiarparput 77. Piitsukkut pilersinneqarnermi kingorna 1980-imi Qallunaat Nunaannut immiussiartorput nuutimik kassettimillu saqqummersitassaminnik. Ujunnguaq 11-nik ukioqarlunili nipilersornermik soqutigisaqalersimasoq immiussiartoramik eqqaamasani nuannersoq ima eqqaavaa. Kasuliinik tulleriisimavarput. Nammineq inuullunga ima kasuliinik ataasiakkooriffiat suli piiarsimanngikkaa tassani ataasiakkoorpara. Imaallamik kasuliinik atortuat atilaarpunga oqaqqaavinnanga. Tusaavarput una. Palasi immiuttussanngoramikku unitsitaangajassimapput. Taavalu aamma qallunaagami taakku ilai nutserteriaramik, qanoq taallaat paasipajaarlugu ingerlatit immiuteqqunngikkaluaramik. Taava narraassallit oqaat, palasi immiunneqassanngippat immiussineq unitsiinnassaaq. Taava ingerlateqqippoq. Piitsukkut atortagaat suli ulloq manna tikillugu tusarsaajuarput, tamanna Piitsukkunnik pilersitsiqataasut tupigivallaanngilaat. Tassa una tupigineq ajorpara, ilaa taallat taakkua naleqquttuaannavittarami ukiup ingerlanerani. Ulloq manna tikippaat suli atugarineqarlutik. Aappaattut ilaami ukiorparujussuit atasinnaagami suli kissarlutik taanna tupigalugu nuannarisarpara. Taamanikkut immiussinngikkallaratta nuannarineqartukuluuvoq. Qaqortormiit alliartuutigigamikku Piitsukkut. Suli Qaqortormiit pigisukuluuaatigut. Nuannarineqaqaaq, nunatsinni angalaaraangat ilisaritittarpugut uanga inuit naligaluarlugit. Atsiortik. Una uanga soqutigineqarneq una. Piitsukkunni nipilersortartut oqallisigisartagaat Palasi operanngortinneqarnissaa eqqaaneqartarsimavoq. Tamanna nunatta isiginnaartitsisartuisa Katuami isiginnaartitsissutigaat. Utaqqikatanikukuluullugu arfininngormat ullaap tungaanut tamaat ulloq naallugu unnussuit pissangavunga. Nuummi ilaanikuuginnatta isiginnaartimmassuk. Suna pinerpoq ilaatinnginnamisuuvoq. Kisianni utaqqikatanikukuluullugu takigatsigit nuanneqaaq. Pikkunaqaaq. Assut. Uanga torrageqaara, assorujussuaq nipilersoqataatut torrappoq. Aamma una nunatta isiginnaartitsisarfiata taanna aaqqissuisimammat assut torrageqaara. Ja. Alianaalaarpit? Suu. Una. Nalunaalussuinuk. Ja. Tassa Maasi Lynge eqqaanngitsoorsinnaanngilarput, tassa eqqaavaa aamma illit taanna naapeqqaarnera uani Piitsukkut aallartisarneranni qanoq eqqaamasaqarfigaat? Tassa Aasianni ilinniartuusugut Maasip realskole naammassigipput, 3. real naammassigillugu naggataamik nipilersortugut kollegiap kantinaani. Tummeqqanut utaqqinikuugaanga aperalugu suniarnersoq, taava qaqortuliassamaarama, oqarnikuuvoq qaqortuliassalluni malillunga. Sooq pinerpa, guitarillaqqissuunikuunngilagut uanga. Taava tassa Qaqortumiilernitta kingornatigut efterfestimik takkuteriasaarpoq. Qungujularulorluni qassissaa oqaluttuarilernerpaaq taanna. Taava taamaasillutik ilannguppugut. Ukua ujunnguakkullu skippami naapeqqaarnerat kingornaavoq. Ja. Taava taamani taalliorlusi aallartikkassi suut tassa sammisatigissanerlusigit qanoq aalajangertarpisiuk, qanoq eqqartueqatigiittarpisi? Maasi taalliortuuvoq 200 procentimik. Ilai nikisilaartarput naleqqussarlugit taamanikkut ullutsinnut. Taava nipilersornerat tungaatigut taakku aaqqissuussilaarnerusarpugut. Aamma IA taamanikkut pileruttormata oqarusuppallaanngikkaluarpugut imatut IA-jugallarmat, kisianni oqartoortuaannavittarpugut taamatut. Upperigatsigu namminiilivinnissarput aamma inuusuttuunit nalaani. Taamanili. Suna tamaat ajornanngitsunnguusoralugu imaaliallaannarsinnaanerluta. Upperulooratsigit tassa ima sukataarluta appisimaartarpugut. Ja. Aalakoraluarattaluunniit. Paali, taakkua taallat taama tassami poortorneqanngitsigisut taavalu isornartorsiuisorujussuit ilinnut qanoq sunniuttarpa tassa? Qanoq sunnerneqaatigaagit illit? Una immaqa assersuutitut atorsinnaavara imaattoq akerliussutsimik takutitsinersiineq ilaa. Inuiaat naqisimaneqartugut ataatsimut ukattuttaa. Tassani taallami ilaanngitsunik Aamma takuara arfininngormat aallakaatinneqarnerani immaqa ilai oqaatigisagut ilaanngillat. Kisianni inunnik kaammattuigatta ilaa soorlu. Ilaaniaritsi erinarsoqatigilaartigut. Tassami. Ja. Kanngunanngilaq. Kanngunanngilaq nalunngilara qamani eqqarsaatigigisi. Soorlu taamatut imaattorluta ilaa. Anisariaqaramik arlaatigut ilaa. Ima qanoq oqassuunga. Nalaatsornerinnakkut ullumi aamma tusarnaarpara radiomi. Sammisaq taanna pajaq ilaa. Qanoq ilaatigut nunaqqatigut annaasarigut. Oqarata ima nunaqqatitta annaasaraatigut arlaatigut. Kisianni oqarata tunuarsimaaleraangatta ilaa qamuunaannaq illersuilluta, ima qamuunaannaq isummersorluta nipaattumik. Kisianni taqqamani pigisagut arlaatigut anisariaqaramik. Isumaqarpunga Maasip Piitsukkullu, Hans Peterikkut, Tinkakkut, Ujunnguakkut iluatsissimagaat tamanna inuppassuit uummataat eqqorlugit. Immaqa taamaammat imaassinnaavoq saqqummeqqaaramik imatut qanoruna. Nipaassutaasariaqarsimasoq ilaa. Ja. Asukiaq naluara. Ilassutigilaar-, aap. Naammassivit. Ilassutigilaarusuppunga ullutsinni social media ima pissaaneqartigaaq. Soorlu Paali oqariartorluni oqarpat imaluunniit illit uangaluunniit. Kommentarii 100-uppata 90-it nakkarsaassapput inummut. Taamaammat taanna tunuarsimanermik aamma pilersitsiartorami. Oqaatigerusutagut sapileriartoratsigit. Ima ajornanngitsigipput social mediakkut sermitsiamiluunniit aakimiluunniit læserbrivinik allattoqarpiassaarnikuuvoq isummersortunik oqariartuutit assigiinngitsut. Nipaarutsitaanikuuvugut suminngaanniua pissaanilinninngaanniit. Soqqusaanngilagut. Ja. Taakkua taalliat taama ukiut amerlatigisut matuma siorna taalliareeraluartut ullutsinnut qanoq, ullutsinni qanoq atorneqarsinnaappat? Nukinnik tunioraajuartutut, tassami aallussinerulaarniarta, ajornartoqanngilaq naalagaaffinngornissatsinnut, oqarta perlerluta toqunavianngilagut, iffiartussaqqaarpugut aamma aqagu, aamma puisineqaqarpoq, naak nalunngikkaluartigu pisiniarfinniluunniit, neriniartarfinniluunniit tuneqqusaanngitsut tipeqakkulorimmatagooq. Aqqutissaq ataasiinnaavoq, pereersut puigorlugit siumut sukataarniarta. Ajornanngippat suli uumallunga nammineq iluikkusukkaluarigama. Ja. Paali, illimmi taakkua taallat ullutsinni qanoq sunniuteqarsinnaasoq eqqarsaatigisarpiuk? Tassami taakku eqqaasara soorlu kinguaariit imminnut paaseqatigiissinnaanerannut ilaa. Taamanikkut eqqarsartaatsip sumiissimaneranik ersersitsisupilussuusoq isumaqarpunga. Aamma tassami paaseqatigiinnermut tunngavoq. Ugguuna immaqa oqassagunga akerlililaarlugu taava Hans Peter. Puigornagu pisimasoq ilaa. Ja. Pisimasoq pisimammat aatsaat massakkut ukua taamatut pissuseqarpoq Hans Peterikkut. Paaseqatigiillugu taava tassami paasisinnaalerlugu taava ilaa taanna suminngaanneertoruna. Oqaluttuarisaanermut tunngasunik quppernerpassuarnik atuaranilu tiimerpassuit atunngikkaluarluni kisianni tusarnaarnikkut eqqarsartaatsip sumiissimanera aamma taamatut tusaaneqarsinnaavoq. Ima imminut naqqilaarlaga. Ima nalunngittussaavagut pisimasut. Ja. Qanoq. Ja. Soorunami taakku aallaavigalugu siumut ilaa. Ja. Ja. Ja, taamaalilluta eqqartugarput palasi nuanneraluanertut tamaanga killinnialissavarput. Palasimi suleqataasut aamma piitsukkunniit Hans Peter Kleemann kiisalu isiginnaartitseqataasoq anersoqataasorlu Paali Mølgaard. Qujanarujussuaq maani aallakaatitsivitsinnut pulaartorusinnaagasi, iluatsitsilluarisilu. Illunnguarlu. Qujan. Qujan. Maannakkut tassa Nuummi peqatigiiffiup qajap illuutaaniikkatta tassanilu oqaloqatigiliarparput peqatigiiffiup siulittaasua aamma qaanniortartoq, aamma qajartortartoq Pavia Tobiassen. Tikilluaritsi illermut. Qujanarlu peqataaniarlutit akuersigavit. Maannakkut maani sulerivisi? Tassa oktobarimi qaanniorlutik aallartittut qaanniortinnikuusakka ima naammassiniaasut pisarneq malillugu ikiorujorpakka qaanniorterujoorlugit. Maannakkumut eqqanniippoq aana qajaq taanna tikipallariarutsigu. Taannaana aamma unammissutissat ilaat? Aap, tassa ilaasortat ilaata qajani ameernikuugamiuk nutarsarniarlugu qisuttai taarsersorlugit una kinngusaarutaavoq, kinngusaqattaarutaa. Tassa taanna unammersuarnissamut akuerisaasussanngorlugu inuttaat suliarinikuuaa. Ima oqaruit, qanoruna, kinngusaqattaarutaasut taava aalajangersimasumik iluseqassagami. Taava takuteriarukku uani iluseq qanoq ittuussava soorlu kinngusaqattaarutaasap qajaq? Tassa una qajaq nalinginnaasuminngaanniit pukkinneruvoq. Taanna allaanerussutigivaa sukkaniumminngaanniit pukkinnerugami. Taakkua imaat, tassami. Iluarnerusaarmata pukkinnerulaarlutik kinngusaqattaarutit. Taava sukkaniutit portunerusarlutik. Una aamma tasaariarutsigu tassa qisuttai suuppat? Nalinginnaasumik fyrretræ atortarparput taavalu tippiinut qisumanngersumineq asketræ. Tassa taakkua marluunerusarput atortakkagut. Imaat qanoq sannaa aallartikkaanni qapiagassarpassuusarpoq ilaa? Ilaa, tassa tamaat ima sukkinnartuussanngippat suna tamaat qapiarlugulu sioralillugulu pisarparput ilaa. Ukua aallarniutaasarput apummai. Tassa taakku aamma suliangaatsiaqqaartarput. Tassa ima aterpassuupput qajaannaanngitsoq soorlu apummai, masia, teeqqorfik. Aterpassuupput qajaannaannginnami. Aamma ilusaa inuit soqutigisaratsigu qanoq iluseqartoq. Soorlu una eqqarsaatigalugu imarsiutaa imaluunniit sukkaniutaa ima iluseqarpoq. Imaluunniit qanoq sanalluagaasoq. Tassa tamakkua aamma ila qaanniorama isiginiartarassigit. Aap, tassa qajaq isumannaatsumik sananiartarparput. Asuli tuaviussamik qilersornerit ila tassami. Pinaveersaarniartarpugut, isumannaatsumik aalajangersorneqassapput, kikianneqassapput ila. Qisuit kikissat aamma kikiarisaqartigit soorlu ila. Makku. Tassami. Soorunami isumannaatsumik sananiartarparput. Qajaq. Aamma sivisuumik piuniassammat. Assersuutigalugu una tikkuagaq una. Aalajangersimasumik taaguuteqassaarmi aasiit ilaa. Taanna soorlu ikkunniaraanni qanoq iliortoqartartoruna suut atortuusarpat. Allunaasat aamma qisummik imaat kikialiat taamaappa? Ja. Tikkuartorlugit takutilaariarlugit taamanittut. Assersuusiorlutit. Ja, soorlu assersuutigalugu ukua pukkui siullermik sanasarpagut. Uku una ikkutissappata. Taava una qilleqqaartariaqarparput apummaa. Tassa pukkuanik taasarparput una putua. Taava taakkua tamarmik naammassippata ajaavi ukua. Seeqqorfik tullia tassa pukkuanik naammattunngorlugit pilattoriarlugit titartariarlugit tassa ikkuteriarlugit taava allunaasumik qilersortarpagut. Taava ilaatigut aamma kikiattorlugit qisummik. Taava aamma tippi aamma taamatut asserluinnaat pukkuliortarpagut. Tassa suliarujussuusarpoq. Tiimerpassuit atorneqarsinnaasarput. Naammassinissaata tungaanut. Takusinnaasannik ujaasigaluarmat kikiaasinnaasut takusaqanngilanga taamaappoq una, taamaattortaqanngitsoorneq ilaa. Ukua, aamma kikiak, taava aamma tippi tamarmik ukua. Tippi tamarmik kikiaqarput. Tassa qisunik ilaa kikiaqisuit. Ja, kisianni ukua eqqarsaatigalugit saviminerinik kikiat tamakkununnga soqut takusassaqanngilaq ilaa. Tassa saviminerinik kikiattoqqusaanngillat unammersuarnermut akuerisaassappata. Aamma taakkua atunngisaannarpugut kikissat. Tassa eqqoriarpara qajaq ima qanoruna. Qeratannginniassammat ilaa. Tassami aamma ilaa ukua kikissat manngertornisarlutillu aamma qisunik aserorsaataasinnaapput. Aamma qanga kikiattorneqarneq ajormata. Tassa uagut tammatsaaliuilluta qanga qaanniorasut atorlugu tassa imaat qaanniortarpugut aamma taanna malittarisassani allaqqavoq. Taava qaannakattuffik taava malittarisassaaniippoq. Tamakku atorneqassanngitsut kikissat savimerit. Aamma qujanartuasaana eqqarsaatigalugu qanga qisuit imaasiallaannaq nunatsinni tikisinneqartanngikkallarmat assigiinngitsunik orpikkanik qaanniortarami. Kisianni una isigalugu atortut qisuit tamarmik pisiaasimagunarput. Ja, ja, tassa ullutsinni suut tamaasa pisarisarparput. Qisuusut tamaasa, qisuerniarfinni Stakkimi. Taavalu taaviginnikkut aamma ilai piniartarput. Ilaatigut maani nammineerluni aamma piniartoqartarput. Kisianni tassa qissianik atuineq ajorpugut. Sooruna? Ullutsinni pisiniarutta tassa piffissaq ila sulisartuuvugut sulinerup kingorna nammikkajumissutitsinni suliaqartartuusugut imaat qissiarsuarnik majussuit kaassassuusaarnianngikkutta majussuit imaat piffissaqarfigigunanngilarput taamaaliornisarput immaqa annerusumik. Taava soorunami soqutiginassaagaluarpoq arlaatigut qaqugu pilerpoq maani misilinneqarsinnaassagaluarpoq. Aamma maaniinnitsinni allanik oqaloqateqalaassagatta kisianni una naggataatigut apeqqutigilaarlara, qaannat qisuttassaanik pissarsiniarniaraangassi, aalajangersimasut qisuit siunniuttarpisigit, tassa oqaatigereernaraluarpat suussappat qisuit? Tassa qisuit nalinginnaasumik fyrretræ, asketræ atornerusarpagut. Taava qujanavissumik aamma ukioq manna imaat qisunnik aningaasaliisoqaratta sanasoq namminersortoq timmermandimik. Tassa taassuma ilaasortat unammisartut akeqanngitsumik qaanniornissaat tamaat ammaannikuuaat. Taava taanna atorluarlugu massakkut ila makkua qaanniarpassuit ingerlappagut. Inuusuttuaqqat aamma eqqarsaatigalugu qaanniornissaat ila akeqanngitsumik qaanniorniaratsi. Tassa timmermandimik ApS sanasoq namminersortoq assorujussuarmik taanna qujassuteqarfigaarput. Pavia, qujanaq aamma oqaloqatigeqqilaarumaarput. Massakkut maaniittut allat oqaloqatigilaassagit ornilaariarlugit qaanniortut aamma aajuna oqaloqatissarput. Aluu illit oqaloqatigillatsiaratta oqarputit imaat aamma illit qaannamut unammersuilerpat peqataaniarlutit, taamaappa? Ja. Tassani peqataaleruit, sorlermik ilaassavit? 15 til 17 år. Suni parrunnerni imaluunniit kinngusaqattaarnerni illit sunerusarpit? Parrunnerukus. Kinngusarneq nuannarinerussuuaa. Aa, kinngusaqattaarneq. Qanormaa ateqarpit? Pakkutaq. Kiguliaqquttat? Egede. Unaana ataatallu suliarigissi, massakkorpiarpiaq uani sulerivit? Limeqqammerpakka ukortai. Taava massakkut mersorpaat imaattussaq. Aamma tassa illit qajassarigakku una qaanniarsaq ataatallu tassa uuttoreerpiuk naammaginerlugu qanoq ilusia? Ajunngilaq. Aatsaat siullermeeratta, uanga aatsaat siullermeerlunga sanavunga. Tassa misilittarutsigu aatsaat paasissuarput qanoq innersoq. Illit ataataavutit, taava aperilaaginnassavit tassa qaanioqatigiit paniit. Tassa imatut eqqarsassaagut tassa paniinik tapersersoramiuk aamma qaanioqataa aamma ilikkarniassammat. Taamatut eqqarsarlutit paniit peqatigaajuk? Suu. Ja. Massakkut ikiullattaasorujussuuvunga qujanartumik aamma tassami. Immaqa siunissami nammineerumaarpoq aamma qaanniorluta. Illit massakkorpiaq uani sulerivit? Paava ikkunnialerpara, naammassiartuaarpara massakkut. Paava ikkutereerlugu tassa qalipassuara. Paava qanoruna ikkuttaraa nassuialaaruk naatsunnguamik? Taava qeqqa massakkut nassaarivoq. Nassaariarlugu aalajangerpoq. Taava mersuunnialerpoq aamma taava massakkut. Nalorsalaartorujussuuvunga aatsaat siullermeerama. Qujanartumik Paaviap ikiullattaaviminga ikiuinnaavippaat tigummi tassami. Ilinniartippaat tigu qanoq qaanniortarnersut qujanartorujussuuvoq. Tullissaa sananissaa erininaqaaq. Ilisimanerullugu qanoq sananissaa, nalorsaannginnerulluni sananissaa taanna qilanaarnartorujussuuvoq. Aamma tassami ila sanaatigaluni ilinniaatigaluni aamma taamaalluni aamma ilikkarnartarami. Suu, tassa una qanniaqqaatigivara ilinniarfigisorujussuuara massakkut. Aamma tassa una qajaq sukkaniutissatut sananeqannguatit imaluunniit kinngusaqattaarutitut? Massakkut tassami tamaasa sukkaniutissatullu kinngusaqattaarutissatullu akunnaallisarlugu sanavara. Nuummi peqatigiiffiup Qajap illuani sulerujoortut taamaasillutik takusaqarfigereeratsigit. Maanna kujartilaartussanngorpugut, tassa Qaqortumi qajartortartut peqatigiiffianni ilaasortat piffissap aamma taamaasinerani qaanniorratileruttorput. Qajaq Qaqortumi ilaasortat qaanniorlutik ulapputtunnguupput. Massakkut sisamaavugut qaanniortut. Massakkununnga marluinnaat maaniititaqartut. Ilai pisiassaqarlutik maaniinnginnami. Qajap Qaqortup siulittaasua qaanniortunut ilitsersuisuuvoq. Qaanniortut ilaat Aalut qaanniornermik misilittagaqalereersimavoq. Sisamassaa aajuna. Ernermik qajassaa. Siulleq erniinnaq sanaaraq qiaqas, isumalueqas, oqaasipilueqas. Naammassisukassaavoq atornikuuaa Nuummi. Taava malitsigiinnarlugu nukaata qajaa aamma naammassivara, sapaatip akunneq pajaavanni nikingalluta naammassippoq. Taava taakku naammassereermata uanga qajassara ukiut marluk immaqa sanavara. Kisianni ikiortigissaarluni ilikkaruminartorujuuvoq. Qaanioqqaarami naammassimmat qanormita misigaa? Qiavunga. Takorloornikuunnginnakku nammineq qaanniorsinnaanissaq. Taava inuttaa ikeqqaarmat soorunami nuannaarluni qullipinnertaqarpoq. Qaanat unammissutit piniutillu assigiinngissutai Aalup ilisimanerpai. Assigiinngissutaa maluginiarnikuunngilakka. Piniartut qajaa kisianni nuannarunartinnerusarpakka. Qaanniortoq Alla 13-inik ukioqarlunili Qajaq Qaqortumi ilaasortanngorpoq, ullumikkut 23-nik ukioqarpoq. Aataat panngarluni qaanniorpoq. Misigisaq allanaqaaq. Ingammik, ja, nalillugu eqqarsarnalaaqaaq kisianni qarusamik pulajartivaasa. Qaanniornermilu atit qaratsamut pulatikkuminaassinnaavoq. Ja, tamarmik immikkut ateqarput kisianni suli uanga qarasamut pulatinngilakka atikkujuit. Taamaammat Ajaavik Tippilerfii, Seeqqummi Tukermili. Suli qarasamut pulalluannginnami tamakku. Sunartaa unammillernarpa? Kusanartumik naammassiniarnissaq. Taanna uanga unammillernarina. Tamarmi. Tamarmi unammillernarpoq. Piffissami atuinangaatsiarami. Naammasserusunnartarlunilu. Kusanartumik. Ja, ilitsersuippaatit. Aappi massakkut siunnersoqattaarpara qanoq aallartissanerluni. Suut atissanerlugit. Usuusassu, ila. Qaqortormiut aamma qaanniorlutik tamassa piareeqqatileqaat Nuumminngaanneersullu aasamut tassa qaannat unammersualerpata immaqa unammeqataasussat. Maanna ukiut tuusintit sisamat kingumut qivialaartussanngorpugut. Tassami Qajaq ullumikkut ilisimasarput siuliut nunatsinnut nunassikkamik tassa taanna nassataasa ilagivaat. Qajaq atunnermini piniutitut atorneqarsinnarluni timersuutitut atugaaleriartornikuuvoq. Nunatta Katersugaasiviani inspektøri Hans Lange ilisimasortaliullugu qaannat alakkarterpagut, siullermik qaannat pillugit paasissutissat pisoqaanersaanik aallarniuteqartipparput. Tassa nassaarineqartoq Qeqertarsuarminngaanneerpoq Qasigiannguit kujataatungaani 1980-ikkut ingerlanerani assaanermi nassaartoqarnikuuvoq qaannat ilamernga. Taannalu nalilerneqarnikuuvoq ukiut 4500 missaani pisoqaassusia. Qaannat siulliit tassa oqaluttuat oqalualaat malillugit allaaserineqarnerat aamma aallaavigalugu qajaq pisoqaanerpaat tassa ammaannartuupput qaavatungaat. Taavalu kingusinnerusukkut aatsaat amermik matuneqarlutik. Qaannat nunatsinni atorneqartut sumiiffikkaartumik assigiinngissuteqarput. Avanersuarmiullu qajaat Knud Rasmussenip ilisimasassarsiornermini pisiarisimasaa aallarniutigeriarutsigu. Taanna qajaq Avanersuarminngaanneersoq Knud Rasmussenip angalagami siullerpaamik angerlalerami pisiarisimavaa. Taannalu iluseqarpoq Canadami nunatsinni ikaartut qajaaninngaanniit ilusaa assigalugu. Tassa Canadamiut nunatsinni ikaartut 1860-iminngaanneerput. Taava nassatarisimavaat qajaq Canadami atortakkamik ilusaasa assiga. Taannalu aamma Avanersuarmiut ukiorpassuit qajaq atornikuuaat, taavalu aatsaat kingusinnerusukkut kitaamiunik attaveqarneq annertusimmat qajartik allanngortissimallugu. Nunatta sineriaani allami aamma qaannat ilusaat assigiinngiiaarput. Tunumiut qajaata ilusaa allaanerulaarpoq. Tassa maninnerugami. Taavalu naleqqussagaalluni imarmut ammaannartumut, maleqartartumullu annertuumik. Taamaattumik ilusaa ukua kujataani taavalu Diskobugtimi qajanut ilusaanik allaanerulaarluni. Tassa takisuujupput, taamaalillutillu aamma maninnerullutik ukua soorlu Diskobugtiminngaanniit qajanut assersuutigissagaanni. Tassa taakkua Diskobugtimilu taavalu aamma kitaa sinnerlugu ilusaat assigiipput. Kisianni allaanerussuteqartarput tassami apeqqutaalluni kangerlummi atorneqassanersoq tatsini imaluunniit imaannarmi ammasumi atorneqassanersoq naleqqussarneqartarlutik. Taakkua malunnarpoq ilusaasa sananeri taavalu aamma takissusai apeqqutaasarlutik sumut atugassatut naleqqussarneqartarlutik. Qajaq ullumikkut timersuutitut aamma atorneqarpoq. Aammalumi Peqatigiiffiit Qaannat Kattuffiat Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni ilaasortaalluni. Timersuutitullu atugaaleriartornera inuiaqatigiinni pissutsit allanngoriartornerannut aamma attuumassuteqarpoq. Eqqarsaatigissavarput inuiaqatigiit puisimik piniarneq tassa qajaq atorlugu, annertuumik tassa sumiikkaluaruttaluunniit Avanersuarmiikkutta, Kitaaniikkutta, Tunumilu taakkua annertuumik atorneqarnikuupput, kisianni angallatit nutaat atulerneratigut, qajallu annikinnerusumik atulerneratigut, taavalu aamma piniarnermiit aalisarnermik ikaarsaarnermi qajap annikitsumik atorneratigut allanngoriartorlugu taavalu aamma kinguneratigut timersuutitut taanna takussaalerluni. Qajaq pillugu ilisimalikkat assersuutigalugu atuaganngorlugit takusassiarinerisigut qaannioriaaseq tammatsaalineqarpoq. Tassa annertuumik sammineqarnikuuvoq qajaliortarneq, suullu aamma atorneqassanersut, ilaatigut H.C. Petersen annertuumik sammisaqarnikuuvoq, taavalu aamma atuakkiaralugit arlaleriarluni atuakkiorpoq qajaq pillugu. Taamaattumik ilusilersornissaa taavalu suut qisuit atorneqarnissaa. Taakkuupput H.C. Petersen ukiorpassuarni suliaasa sinneri taavalu aamma katersugaasivimmi pigisagut assigiinngitsut arlalissuit takuneqarsinnaapput misissorneqarlutillu aamma qajaliorniartumik. Tassa qaannat aatsaat takusagut taavalu aamma qaannat ullutsinni takornariat imaluunniit allatigut sukisaarsaatigalugu qajartortut atortagaat ilaatigut plastikkiusarput. Aminnguaq taakkua assigiinngitsut marluk aamma misilinnikuugatit. Taamatut taakku atorneranni assigiinngissut sunaavamita? Ukua immaqa qajarissat soorlu balanceginnarnerujussuupput qajavimminngaanniit. Taavalu soorlu qajaq uku naluttarfimmut atortakkagut kajakpoolimi atortaratsigit taava soorlu silinnerujussuullutik. Juanni, illit qanormi maluginiartarpigit? Uanga plastikkinik taakkununnga ikigaangama allaanajuarami sku annernartut ikiffigalugu naammanngitsoq timimut taavalu qeratasooq. Taava kalaallit qajaanut ikigaanni ingammik uanga qaanniunikuugaminga uima imaattumut timinnut uuttuussamik. Taamaattumik uanga nammineq qajaara ikiffigigaanga annernarnani iluarlunilu uannerfaarit. tulluartoq. Angerlaamik illit tassa qajartortartuuvutit. Taakkua qaannat assigiinngissutaat illit qanoq maluginiartarpiuk? Assigiinngitsorujussuupput taavalu aamma nammineerlunga qajaqarlunga aamma uanga timinnut tulluuteqqissaartumik takissusaanut tukerumia isserfia tamarmik. Taava soorlu qajarissanut ikigaangatta allaasarami imaat kinngusaarutaappat imaluunniit parrutaappat aamma taakkua allaasarput. Kinngusaarutit aamma soorlu taamatulli uagut qaannatsitut tukerumiaqanngillat soorlu. Tassa tukerumiit ila isikkat aporfiat. Aap, makerialeraangata taakkua ila tukertakkagut. Taamaammat taakkua aamma allaasorujussuupput. Seeqqerfinut allaat, masiinut allaat, tamarmik allaapput. Aap, tassami ila ukua plastikkit ilui soqaratik. Aap. Taamaaginnartuupput. Aminnguaq illit tassa video takulaajutaa oqaluttuartilaassuatsigit tassa naluttarfimmi qaannamik plastikkimik kinngusaqattaarlutit imaattoq. Video. Taanna TikTokimut ikkunnikuugat. Aap. Kisianni aamma soorluuna inuppassuarnut takuneqarnikuusoq. Aap. Ja, ullaaq takuakka 26,9 million takuneqarsimavoq. Kakkaak. Aap. Taava ikkukkakka qanoq ilumasuppat? Taama ilumasussimavit? Naa, ukua soorlu TikTok ingerlaterujoortarikku taava eqqarsarlunga, nå, okay, soorlu nuannaaruni taamatut asuli. Taava soorlu amerlatsikkiartuaaginnaavillugu, ingerlarsorusaainnaavillugu, qaammat kingulleq soorlu 10 million angugamigit soorlu eqqumiilaarluni. Taava massakkut soorlu 26, 27 tungaanukarluni. Ullut tamaviisa ingerlarsorusaaginnaavittara. Takorluunngikkaluarpara taamatut. Aap. Tassaana una aamma tikikkiartorusullugu ila qaannamut ningiarunnaariartortarneq eqqarsaatigalugu naluttarfik sungiusarnermi ilaasortassinnut aammalumi ilissi atortittarparsi. Taamatut tamanna qanormita iluaqutaatigisarpa? Una ukiut marluk qaangiummat misiginikuugama soorlu ipigajallunga imarmi taava soorlu kummersualerluni ikiorniarsuarlunga. Taava naluttarfimmi una nammineq soorlu qajarissat taakkua putui angisoorujussuullutik soorlu niusariaannaalluni. Taava soorlu nangiarnannginnerulluni misiliisaqattaarnissamut. Taanna iluarisorujussuuara. Taava imarmut kinngusaarialeruma soorlu. Okay, soorlu. Mere soorlu ajunnginnerulluni. Aap. Juaanna, qanoq atugaatigisarpa taama naluttarfimmi sungiusartitsisarnersi? Soqutigineqartorujussuusarpoq annermik meeqqat, meeqqat aamma misiliiartuinnarlutik aggertarput. Immaqa ilaasa atuaqatitik takusimallugit imaluunniit meeqqerimeeqatitik. Taamaasilluni soorlu siammariartuaartarpoq. Taava ilaasa paasisarpaat namminerminnut tulluartuusoq timersuut imaluunniit tulluanngitsoq. Taava kisianni aamma peqarpoq aallarterlaajaqqagamik tamakkua atualerneqanngitsut aallartikkaangamik kiinnatik masatserpata uippalliisattartut. Taava kisianni immaqa imermut iluaquterujussuuvoq sungiusaatitut uanga isumaga malillugu. Toqqissisimasumik meeraq piginnaasaa aallaavigalugit sungiusartinneqarsinnaasarmat. Taamaattumik aamma kissaatiginaraluaqaaq aamma sinerissami naluttarfeqassasoq. Pissutigalugu ulluinnarsiutigisaratsigu sinerissami ingammik aasakkut ilaqutariippassuit angalasarput. Immaqalu umiatsiarlutik, asimukarlutik, taavalu imarmut taamarsuaq aamma sungiusimanninnatik. Taamaattumik inooriaatsimut assut iluaqutaarpasippoq naluttarfeqarneq. Tassa ila Kaapi Kiassiniuna torrallagillugu taalliornikuusoq sumut saakkui tassa ima qajakorfissaqarnanilu. Nalunngilarput imaanut isikkaanni ulorianarsinnaavoq. Taamatut nangialinnginnissaq eqqarsaatigalugu eqqarsartaatsikkut qanormita sungiunniagassaasarpa angerla? Ja, tassa aamma sungiunniagassaasarpoq soorlu assersuutigalugu uanga misileeqqaarama ippassaaninnguaq eqqaavara. Nangiarsuarpunga ilumoortumik ajaperfissaqannginnama. Taavalu aamma balancera naniniarsuataarlugu aallaqqaammut. Aamma pingaaruteqarpoq nammineerluni qajarisasoq naammagissallugu. Nammineq aamma qajaqanngikkaanni allaasaramik ikiffigalugit allat qajaanut. Taamaalilluni aamma qaannap sannaa apeqqutaalluni naqqa toqqissuunersoq imaluunniit uaanersoq. Tamakku aamma apeqqutaasaramik qaannap sannaa apeqqutaalluni. Taamaalilluni aamma eqqarsartaatsimut, timimut tamarmik ataqatigiikkamik balance eqqarsaatigalugu. Napaniarneq eqqarsaatigalugu. Aminnguaq eqqaatsiarpoq tassa kingullutik taanna makeqqinniarnerit ajornartorsiutigilaarsimallugu. Taamatut misigisaqarnikuulluni qanoq eqqarsartaatsikkut suliassaatigiva? Uanga tassani makinneq ajulerama ipiannguusalserlunga. Anersaaqatariarluni kinngoqqilluni. Anersaaqatariarluni kinngoqqilluni. Soorlu naggataatigut panikkerujussuarluni niuniarsaraluni. Taavalu soorlu qajavimmi taanna attuumagami, soorlu qaannap paava ila sukavilluni. Taanna niuniarsuarlunga sukataarlunga. Taava tassanngaanniit ukioq ataaseq qajamik ikeqqinngilanga imaarmut soorlu nangiaralugu. Taava soorlu ikiguma qanorluunniit toqulerpunga taama eqqarsarnerluni. Kisianni qaangerpara. Tassa siornami Ilulissani qaannat unammersuarmata peqataasut akornanniittunut atit nuillattaavoq. Tassunga killikkiartorneq qassit sivisuisimava? Imaattoq uanga isumaga malillugu soorlu sukkalaartorujussuuvoq massakkut aamma soorlu sungiusaannaavikkami una angorusussuarlugu normu etsinngorusillunga. Kisianni angerlakka angujuminaannermik. Angusallarumaarpakka. Taanna naluttarfik taanna taamatut atortarparsi, sungiussititsiniarnermi, qanoq soorlu meeraannaanngitsoq aammalu inersimasut aamma misilisinnaammata qanoq soqutigineqartigisarpa? Taakkua inersimasut taamarsuaq, meeqqatulli amerlatigisut takkunniajorput kisianni peqallattaartarpoq. Ukua qitornami imaluunniit ilaquttami meerartaat immaqa aggertut taava taamaasillutik aamma inersimasortai amerliartulaarlutik. Kisianni ukua inersimasut ersivissortut aggerpiarniajorput. Kisianni nalunngilara peqarpugut, ilaasortaateqarpugut taava angajoqqaavi imaluunniit anaanaa immaqa immamut ersitulaartorujussuaq. Kisianni tassa piumagaanni taanna qaangerniarneqarsinnaavoq, piumassuseqartariaqarami. Taamaattumik uanga aamma nammineerlunga taanna misiginikuuara, taanna aminnguup misiginikuusaa, naa ikigaanni tassa ajunaalerpungami qulequtanilluni. Taava kisianni imminut piumaffigisariaqarpoq taanna qaangerniaraanni. Taavalu tatigisaq imaluunniit imminut tatiginissaq taanna pingaarnerpaajulluni kisianni qaangigassaavoq sanarfillugu. Tassa ilaa taamatut makissinnaanngorneq, makittaqarnermut taasannguatsiarparsi. Angerlaq, taassuma aqqutaalluni nammineq aqqusaareernikuullugu soorlu taamatut misiliisalerlaa qanoq ilissi soorlumi oqaluutilaarlugilluunniit qanoq ikiorsinnaatigisarpisigit? Soorlu uanga pingaartittarpara nassuiaaqqissaarnissara. Taavalu aamma paasinartunik una nutaaq ilinniartitarput oqaluttuutissallugu. Taava aamma misilittakkat aallaavigalugit attaveqatigiinneq taanna nutaamut nangiannginnissaq imaluunniit aperilaarlugu qanoq ippa massakkut issianinni qaannap iluani. Oqaluttuutilaarlugu qanoq iliorsinnaaneranik. Taamaammat soorlu oqaluunnissaa kisimi soorlu pingaartittarpara. Soorunalimi aamma allanik qanoq oqaluttuunneqarsinnaavoq kisianni soorlu uanga nammineerlunga misilittakkakka aallaavigalugit imaat. Nangiannginnissaa angorusuttaqaara taava aamma oqaluttuullugu uanga ilittulli aamma aallaqqaammulli innikuuvunga nangialaarlunga taava nangiarunnaarnikuuvunga massakkut. Misilittaqattaarukku sungiukkiartulissavat. Assigiinngitsunik soorlu oqaluttuutilaartarlugit. Nangiarnera nangiarpat puigortinniarsarilaarlugu, allamut saatinniarsarilaarlugu. Orfaalaartarpugut kisianni aamma nassaarigaangatsigu balance orfaajunnaartarpugut. Taava Nuannisaqatigalugu, pingaartittorujussuusarpara uanga nuannisaqatiginissaa. Nuannisarnerup sorpassuit puigortittaramigit, nangiarnerit, annilaanganerit, assigiinngitsut, taamaammat oqaluttuulluarnissaa attaveqatigalugu pingaartittarpara. Tassa ila aamma immap pissusaa ila allanngorartoq, qatsunganarsiortarpoq, qillarissuaq. Qalluarpaluleriasaartarpoq. Qaannap pissusaa allanngorsinnaalluni. Tamakku allanngornerit sungiunniarnerat qanoq pisissutigisarpa? Assersuutigalugu uanga mallertumik aamma qajartortarpunga aamma qatsungasumik. Allaanerujussuuvoq soorlu maani Nuummi Sarfaq aajunaralaaq, avalakkutta Sarfartoq. Kisianni Ilulissani najugaqarnerma ilaanni taamatulli maani inngilaq. Taamanikkut taavalu soorlu qatsungasorujussuusarluni. Taamaalilluni assigiinngissutsit taakku aamma oqaluttuarisarnissaat soorlu nutaanut. Soorlu maani Nuummi mallertumik sungiusimavarput aamma Sarfartumi. Taavalu aamma umiatsiarpassuit ugguuna saneqquaannaavittut. Taamaalilluni Sarfap qaavatigut umiatsiaat malliinik aamma ingerlaarparrulluta, sungiusarluta, taava oqaluttuullugit avalattalernikuut taakku aamma pisarpagut. Taava soorlu Ilulissanut pigaangata qatsunganersuaq. Taakkua assigiinngissutaat aamma ilisimavagut, taavalu aamma soorlu unammersuaraangatta qaannamik oqaluttuuttarpagut. Ullumikkut imaappoq, taava imaassinnaavoq. Qanoruna, oqaluttuuttarlugit nutaat pingaaruteqartarput aamma. Iluaqutigisarpaat aamma namminneq nutaatut. Nå, imatut oqaravit, una sillimaffigivara, iluaqutigivara, taamatut. Maani pulaartoraagut angajoqqaajusut Siiva Clammer aamma Sikkerninnguaq Kortsen, ernerallu qajartortartoq Taani Clammer. Tamassa tikilluaritsi. Tassa taava paasivarput, Taani qajartortartusutit illit unammisartut aamma. Taava angajoqqaajusi tapersersoraat. Taava aallarniutigalugu ilissi angajoqqaajussi imaat tassa meeqqassinnik, tassami ila tapersersuisuugassi. Tassa taakku mikisuullutillu qajartortalersimapput. Tassa qanga aallartippa meeqqasi? Kia akeqqaarsimappaa? Taani ataatsimut ukioqarluni qajamut ikeqqaarpoq misiliilluni. Taava taassuma kingorna aatsaat sungiusartalerpoq. Sisamanik ukioqarluni, ukiuinnaq naammatsikkamik, taava sungiusartalerpoq. Sisamanik ukioqarluni, 2022, 20. Taani illit oqalukkusunnguatsiaruk aalaterineq takusinnaavara. Illit qassinik ukioqalerlutit qajartortalerpit? Fire. Aamma oqarfigaanga arfinilinnik imaluunniit arfineq-marlunnik medaljeqartutit. Qassinik medaljeqarpit? Seks. Arfinillit. Suminngaanniit pissarsiatit taakkua? Unammigaangavit? Qajartorlunga. Aa, tassa taakkua sumi qajartorlutit pissarsiarigakkit? Nuummi Ilulissanilu. Tassa taava taakku medaljit normu etsinngoraangavit, toonngoraangavit, trenngoraangavit, taamaappa? Normu qassinngoraangavit? Etsiinnaavissuit. Aa, etsiinnaavissuit. Kakkaak pikkorissimanikasiat. Unammisartakkatit qanoq qaangertigisarpigit? Immaqa 3 meteri. Aa. Aamma soorlu qajartoraangavit talitit nukeqartut malugisarpigit? Ja. Taava. Aamma timiga. Susartoq? Imannak aalatillugu. Ja. Taava ila unammisartut sungiusartaramik, massakkut sungiusartarpit? Ja. Sumi? Naluttarfimmi. Sulerisarpit? Ima sungiusaraangatta kaajallaaqattaartarpugut Frederiami, Kissartumiittarpugut. Kakkaak illit taama Qanoq ukiukitsiaat aallartiaarsimasut qajartortarlutit, qanoq alliguit pikkoritsigissavit? Tassa taanna pikkorinnissaa aamma ataataata tunngavilertussaammagu aamma tunngavilissagunarparsi naluttarfimmi sungiusaraangat, sianigalugu aamma immaqa tapersersorlugu ilitsersorlugu. Taama naluttarfimmiikkaanga Ernest taamatut ataata ileqqoqarfigisarpiuk? Tassa iluamik pinissaa nassuiaattarparput. Taava soorlu kaammattuilluta soorlu. Sungiusarluarsimagaanga soorlu kaammattorluarlugu taavalu pikkorinneqarlugu taamatut. Tassami ila inuunermi unammisartutut tunngavilerneqartarami. Meeraq oqaluulluarneqartoq. Suu, tassa. Taamatut aamma siunertaqarfigisarpiuk? Tassa oqaluulluartarparput aamma sungiusanngikkaluartoq qanoq iliorluni pitsaanerunersoq taamatut tassa siunnersorluarlugu. Tassa aamma tusaasinnaavara, taanna arfininni medaljeqarsimappat. Tassa taava unammillaqqissukkasiusimassagami. Suu. Takusinnaasarsimassavarsi unammeqataalluni aamma ajugaasoq. Taama angusaqaraanga qanoq misiginartarpa? Misigissuseq nassuiarneqarsinnaanngilaq, immaqa nuannaaqataarujussuarluta, illersuerujussuartaratta suaartarluta. Taava apuukkaangat apuuffissaminut tapersersorujussuarnikuullugu imaluunniit tapersersorujussuarlugu suaartaatiinnaq ornittarparput malillugu. Tassa. Asaman aamma unammersuaqataassavit taali? Ja. Taava massakkut taamaasinnaavoq piffissaq qanoq sungiusarnersoq killippa ataata? Tassa ajunngitsumik ingerlavoq. Taava tullinnguuppoq silami sungiusartalernissaa qajamik. Massakkut naluttarfimmi sungiusartarami. Taava sila kiatsiimeeriarpat immami sungiusartalissaaq. Taavalu aamma imaattoq allunaariarneq aamma aalluteqqilissavaa. Suu. Tassa taava angajoqqaat meeqqassi qajartortarnerat pillugu oqaloqatigiinnaagassi aamma illit taanna qujanaq. Aasamut iluatsitsilluarnissassinnik tamassi kissaappassi. Qujan. Qujan. Una pulaarassi. Qujan. Taava tassa avannarpartissaagut, kajumissuseq aallaavigalugu peqatigiiffimmik ingerlatsineq Qajaq Sisimiuni siulittaasup misilittagaqarfigilluarpaa. Qajaq Sisimiut siulittaasua pisarnermisut qaanniorpoq. Qajartunnut qimannikuunngisaannarpara ukiuni 30-nngulersuni. Ukiuni taakkunani Jakob Peter Enoksenip qaannat qassit sananerlugit kisikkunnaarsimavai maannalu qitornaminut qaanniorpoq. Aamma nuannersorigamiuk meeqqat angajoqqaat soqutigisaanni soqutiginnilertut, kajumitsillugit, qanoq iminneqartilluni aamma sanaassisinnaaneq kajumissutsimik nammineq suliaagaluartoq nuannarisarpara taamatut sanarujoorlugu. Qajartorneq, qaanniorneq allarpassuillu piumassuseq kajumissuserlu aallaavigalugit peqatigiiffimmi ingerlanneqarput. Taamatut piumassusermik tunineqarnermi tammatsaaliuineq ilanngukkaangat qajartornikkut ilaquttutut isigilersimasat taakkua intunerpaasarput taamaasillutik sulerusussutsimik peqartitsisuupput ukiut kaajallallugu. Coronaqarnerata nalaani peqatigiiffiup ilaasortai ikilisimapput, allaat siorna qaannat unammersuarnerannut sisamaannaat Qajaq Sisimiuni peqataapput, maannakkullu ilaasortat qulit sinneqalaaginnarput. Siulersuisuisali kajumissusertik attatiinnarpaat. Kajumissutsimik sulineq ukiuni kingullerni inuttassaqarniarnera pitsanngoriartorpoq. Taannalu nuannaarutigisorujussuara, suleqatigisartakkakka nikerarput ukiumiit ukiumut. Kisianni aamma ilaqarput suleqatigisimasakka ukiorpassuarni. Kajumillutillu sulisartut suleriusia aamma siuariartorfiugami massakkut. Suleriusissanik periusissianik nutarterineq ingerlatillugu nutaanik takkuttoqartuaannarnera nuannerpoq. Jaaku Piitaq 11-nik ukioqarluni 1994-imi peqatigiiffimmut ilaasortanngorpoq. 90-ikkullu qiteqqusimalereersut peqatigiiffiup meerartai peqatigiiffilerinermut soqutiginnilersinniarneqarsimapput. Imatut taallugu qajaaqqat. Tassa meeqqat katersuiniarnermi aamma ikiunnikuupput. Peqatigiiffeeraliorlutik immikkoortortaaralerlutik taava aningaasanniarneq oqinnerusumik ingerlasinnaanera suleqataaffiginikuuara. Qallunaaq, Ussuup amia. Taamanikkulli soqutigisutut maluginikuuara pisariaqartinneqarneq taamatut tunniussisinnaanerlu nuannarilerlugit. Qaanniorneq, atortuinik sanaartorneq, siulersueqataaneq, sungiusaaneq allarpassuillu Jaaku Piitamut susassaaleqiffiunngillat. Qajaq iluani ineriartuutissat amerlagamik sanguffissat ingerlavigisarnikuuakka arlalitsigut. Eqaarsaartarfinni sungiusarnerit, peqatigiiffimmi siulersuinikkut ingerlaasissamik periusissiornerit tamakku ingerlaterujoortarpakka ukiut kaajallallugu. Aasaru qaannat unammersualerpata Qajaq Sisimiuniit qulit missaaniillutik unammiartorniarput, siunissamilu peqatigiiffittut ingerlajuaannarusukkamik ilaasortamik amerlaneruleqqinnissaat sulissutigiuarpaat. Ukiut marluk kingulliit kajumissutsimi suliaqaqatigisakka peqatiginerani qaannanik arfineq-marlunnik pilersitseqqammerpugut, taamaasilluta ilaasortaqaleriartoqqinnissarput sulissutigaarput. Imaallaat Navittumut alianaarluta takulaarpugut. Paavi, illit tassa ukiorpaaluit aamma nammineq piumassutsimik suliniarneq peqataaffigivat. Taamatut kajumissutsimik suliniarnerup sunami taavaana nuannersorigaa? Tassa kajumissutsimik suliaqarnermi nuannersorpassuaqarpoq. Soorlu assersuutigisinnaavara ila qaanniortitsigaangama. Taava taakkua qaanniortut angusaqaraangamik. Taava qajap ilusinikkiartornerat aallaavigalugu aamma suli nuannersiartortarami. Soorlu taakkualuunniit nuannaarlutik tulluusimaarlutik takutitsisarnerat taanna tassami nuannequtinik ilaavoq. Taavalu soorlu sungiusarnermi arlaannik nuannersumik ima pissarsiaqarsimallutik imaat meeqqat inuusuttut inersimasut tamarmik nuannaarnerat takuneqarsinnaasarami arlaannik ilikkagaqarsimallutik imaluunniit. Taavalu ila meeqqat sungiusartarnikuusimasut immaqa inuusuttunngorlutik illoqarfimmi ilassiorlutik ila sorpassuarnik eqqaasassarpassuaqarnaraluarpoq. Aa. Aamma maluginiartarsimassuagami sungiusartakkavit piginnaasamik qaffakkiartornerat taama malugisinnaallugu takusinnaallugu immaqa qamuuna pissarseqataasutut misiginartarsimasinnaavoq. Ilaanarujussuaq soorlu assersuutigalugu inuusuttuaqqat 14, 13 missaat ukiullit soorlu anorlersuumik avalaqatigisalerakkit oqaluuteqqissaariarlugit ila aatsaat misiliisut anorlersumik qaqigaangamik taava imaat ataatsimuuleraangamik imminut oqaluttuaqattaat isigalugit ila immaqa pissangasimallutik kingusoorsimallutik arlaannik ima nuannersumik illaqattaarlutik pissangasimallutik ila tamakkua takutikkaangamikkit aniguisimaarlutik ima ajugaasimaarlutik immaqa ila taakkua aamma nuannersut assut ima nuannequtaasarput aamma. Aa. Juaana, tassa taamatut nammineq piumassutsimik suliniaqataasut soorlu taamatut peqatigiiffik timersuutissanik qanormita pingaaruteqartigisarpat? Tassa taakkua pingaarutaa unaavoq. Kajumissutsimik suliniartut peqanngippata taava aamma peqatigiiffimmi suliniarneq imaluunniit peqatigiiffik ingerlasinnaassanngimmat. Aamma pingaaruteqarusuppunga avaani sulissanngitsigigaluaruni ajunngitsumik suliniartunut kaammattussasut illormuunngitsoq. Una nukillaarsaataa-saami soorlu ajunngitsussasut anguniarlugu sulikasattut immaqa taava sinaatungaaninngaanniit arlaat oqarsinnaasarput ingammik inuiaat attaveqaatigisartagaatigut takussaasarami ilissi imaappusi maannakkut taamani imaannikuupput. Ila massakkumiippugut taava aamma siunissaq pillugu ingerlatitseqqiinissarlu suliniutaappat taava tassa taannaagami pingaartitassaq killormuunngitsoq. Pisut pereerput ajunngilaq. Taava aamma ineriartorneq piujuaannarpoq. Aamma taamaappoq unammersuarnermi assersuutigalugu qaannap ilusaa imaluunniit taqqai eqqaaginnarukkit. Imaassinnaavoq siunissami allunaasanngortut, imaassinnaavoq allatut unammersuarneq ilusilersorneqarsinnaassasoq, massakkut taamaakkallarluni. Taava soorlu ineriartornermut aamma tapertaasinnaasunik ammasuunissaq suliniartunillu kaammattuinissaq, nukissaqartitsiuarnissaq pisortaninngaanniillu minnerunngitsumik aamma taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Assersuutigalugu ullumikkut timersortarfissuarmut iseruit, assersuutigiinnarlugu sinerissami timersortarfik. Timersortarfimmut iseruit takorluulaariaruk suna takoqqaassaviuk immaqa. Imaassinnaavoq måli takugitit. Imaassinnaavoq basketballimik ikisiniartarfiit takugitit. Imaassinnaavoq badmintonerluni nitsit, volleyballerlunilu nitsit taakku takugitit. Ila taakkua avataaninngaanniit aaneqartut timersuutit atortorissaarutaat nalinginnaalluinnartarput. Taava kisianni aamma kissaatiginartoq una siunissami pisortat aningaasalersugaanni, tamat ornittagaanni aamma inuiattut timersuutigisatta, timersuutigilersimasatta eqqunneqarnissaa aamma illup iluanut. Minnerunngitsumillu atuartitsissutaasinnaappat aftenskolemi imaluunniit meeqqat sumininnguamik ilikkartinneqarsinnaappata, annertunerusumik eqqukkusunnartorujussuuvoq ulluinnarsiutinngortillugu pissutigalugu maannamut takusarparput, inuunermi allannguititsisorujussuusinnaasarami imminut pilersorsinnaanermut, imaluunniit aamma massakkut suli Avanersuarmiut imaluunniit avannarpasinnerusutut tunumiittullu piniutigisarpaat. Soorlu tassunga apuutigikkaluarluta periarfissanik peqarusuppugut taama. Angerluk Aana, nammineq piumassutsimik suliniarneq eqqarsaatigalugu, qaatsiareerparput unammisartuuvutit, unammeqataasarputit. Taamatut soorlu unammisartuulluni soorlu nammineq piumassutsimik suliniartut ilissi sutigut unammisartut iluaqutigisarpisigit? Pinngitsoorsinnaanngilagut. Taakkua aamma uanga nammineerlunga eqqarsaatigisarpara aallaqqaammulli aallartinninni. Aamma taakkua nammineerlutik suliniartut aqqutigalugit uanga ilinniartinneqarpunga. Taama taakkua aqqutigalugit uanga ilinniartitsissaanga. Taamatut soorlu eqqarsaatigalugu periuseq pinngitsoorsinnaanngilagut ullutsinni. Annertoorujorujussuarmik taakkua kivitseqataasarput inuiaqatigiinni piumassutsiminnik suliaqartut. Taamaammat aamma taakku isigineqarnissaat imaannatulli, pisortat aamma eqqarsaatigalugit aamma eqqarsaatigikkaluarlugillu kisianni soorlu pingaaruteqartorujussuupput kikkunnit tamanik soorlu immikkuullarilluinnaramik uagut timersuut aallutarput immami. Soorlu qajaq aamma tammatsaaliinera eqqarsaatigalugu. Taamaalilluni aamma oqaluttuartarnitsigut, ingerlatitseqqiinitsigut, aamma nammineerluta uagut kinguaagut, ila ilaqutariikkaartuuvugut, aamma uagut ingerlateqqinnikuuarput. Aamma nammineerlutik soorlu oqaluttuuttarpagut, minnerusumik annerusumilluunniit. Nammineerluta uagut piumassuseqanngikkutta aamma allat piumassuseqarnavianngillat. Taamatut aamma killormuugaanni. Allat aamma piumassuseqarpata aamma allat piumassuseqalissapput. Taava ikioqatigiinni pingaaruteqartorujussuusoq. Assersuutigalugu uanga takkussinnaanngikkuma taaguusarpunga, immaqa taakku takkutissapput, misiginteqarpugut, taakku takkutissapput, uani uku takkutissapput saaffigiinnassavatit. Pinngitsoorsinnaanngilagut aamma soorlu maani nukittuffigivaat soorlu Paaviakkut ukiorpassuit aallussisut. Taamaalilluni aamma allat takkussuuttut nutaat. Aamma qujaruttarpagut angajoqqaaqatigut. Taamaalilluni tassa ikioqatigiit nukittuunngortittarparput soorlu assersuutigalugu qaannani aqqussineq, majuussineq atoreerpata. Paatinik meeqqat puttaqutaat. Sorpassuusaramik atortakkagut soorlu sialussiuteqarliit kamippaat. Taamaalilluni akuilitsalluunniit eqqarsaatigiinnarlugit. Annertuunngortarami aamma piffissaq sukkasuumik ingerlalertarluni. Taamaalilluni piffissartornartorujussuusarpoq. Sapinngisamik taakkua atorluarniartarpagut attaveqatigiinnitsigut. Pavia, aallakaatitap aallartinnerani takuarput qaanniortitsivutit Qaanniortut takanaani illuutissinni qujamasutupilussuupput ikiullattaagakkit tassa tunniussisarputit taamatut ilaasortassinnut imaluunniit suleqatissinnut. Taava illuatungaani taamatut soorlu tunniussisoqarsimagaangamik illit inuttut pissarsiat sunaasarpamita? Tassa uanga nuannaarutiginerpaasarpara, qaanniortitsigaanni ila ilitsersuisarpunga qaanniortitsiinnarneq ajorpunga kisianni qaannap atii tamaasa ilinniartittarpakka ila. Soorlu assersuutigalugu qajap apummai, ajaavi, pukkui, soorlu tamakkua tamaasa eqqaamatinnissaat pingaartillugu soorlu. Piffissap ingerlanerani aperivoq una qanoq ateqarpa. Taava nassuiaakkukku unnuk ingerlanerani una aamma qanoq ateqarpa. Ila eqqaaseqinniaqqilaartarlugit taamaalilluni ilikkapallattaarmakkit. Taava taamatut ilikkalertoraangata. Ja. Uannut nuannersorujussuusarpoq qamuuna taavalu imaat siunissamut uagut taakkua taartigisussaagamik ila. Tassa taakkuami ingerlatitseqqittussat uagut pisinnaamik naakasillaagut qaqugu pinerpoq. Tassa taamaalilluni qaanniortitsinerit tamakkua aamma imaat taputartuuttarput, nuannersut ila. Isumalluarnartut. Tassa qaannap unammersuarnerat qaammat ataaseq sinnilaarlugu qaangiuppilussanik aallartilerpoq. Angerlaq. Soorlu taama naapikkaangassi aamma alianaarrattoqalaartartoq. Ilaalarujussuaq. Aamma qilanaartuaannarpugut soorlu ukiut tamaasa peqataarusuttartuusugut. Taava oqartarpugut soorlu ilaqutariinnarussuit naapilerpugut taamaalilluta tassa. Aamma immitsinnut kaammattoqatigiinneq. Soorlu Messengerikkut imaluunniit Facebookikkut imaluunniit sianilaarluta. Immitsinnut kaammattoqatigiittarpugut, suna sanngiiffigivarput, suna nukittuffigivarput. Taava avitseqatigiinneq aamma tassuuna pisarparput. Ja. Immaqa aamma alianaarfigiligassasi avaningaatsiarujussuaq najugaqarput. Avanersuarmiut. Tassami peqatigiiffik Qajaq Qaanaaq 2022 pilersinneqartoq. Ilulissani aasamut qaannat unammersualerpata siullerpaamik peqalaateqartussanngorpoq. Tassa siullerpaamik Qaanaaminngaanniit una peqatigiiffik sinnerlugu inuit tallimat peqataasussanngorput. Arnaq ataaseq angutillu sisamat. Taakku unammersuarneq peqataasussanngorput Ilulissani. Pissanganarpoq siullerpaamik maani Qaanaaminngaanniit ilaatitaarnissarput taamatut sulissutiginikuugatsigu qaannat kattuffiat. Taanna suleqatigalugu aaqqissuussiniarneq taamatut suliaq annertulaarpoq. Taavalu soorunami maani piumassuseqarluta katersuiniaqartarlutalu aningaasaateqarfinnullu qunnuteqartarluta. Taanna suliaq naammassiartuaalerparput qujanartumik aamma Qaanaarmioqatigut tapersersuimmata. Tassa qilanaarpugut maanngaanniit peqataatissavagut taakku aamma qanittukkut immitsinnut attaveqatigiinnerulunnersarput sulissutigissavarput taavalu piareersaatissagut kingulliit aamma malittarisassat tunngasut unammersuarnermi taakku sammisassagut. Piareersaaneq suliassaq una annertulaarami pissanganarpoq aamma taamatut peqataasarnissarput siullerpaamik. Tassa aasamut atit aallattaaneqartussat ilai aamma alutornarniarpasipput. Juaanneq qaannat unammersuarnera tassa juulip aallartilaarnerani pisussaavoq. Piareersaatit sumummita killippat? Maannakkut piareersaatini killiffii imaapput qaannat kattuffiata piareersaatai, avannamukarsinnaanerit, taavalu avannaamiut kujamukarsinnaanerit taakku inissereernikuupput. Taava ukua illoqarfittaani suliassat, peqatigiiffiup Qajaq Ilulissap aaqqissuussassai taakkua aallartisarneqaleruttorput imaasillugit aamma Qajaq Ilulissat nutaanik siulersuisoqaleqqammerpoq. Taava aamma taakkua pisariaqartitaa unaavoq illoqarfimmi kajumissutsimik suliaqartussat tamaasa atorfissaqartissavaat, nukiit tamaasa, imaluunniit nukikkut tunniunneqarsinnaasoq aaqqissuussinermut pisariaqartissavaat. Pissutigalugu taanna aaqqissuussaq annertusarami ulluni taama amerlatigisuni kajumissutsimik suliaqarluni aamma imaannaannginnami. Taavalu uuma unamminaqutigisaramiuk imaluunniit ajornarnerit ilagisarpaat, umiatsiaararsortut nakkutilliisussat, kajumissutsimik aamma taakkua suleqataasut, suliatik aalisartuusimagunik aalisarneq tunukkallarlugu imaluunniit allanik suliffeqarsimagunik suliffitsik tunukkallarlugu feeriarlutik, sulinngiffeqarlutik unammisut pillugit. Taamaattumik taassuminnga ikiuuttussaq imaluunniit ikiuuffiusinnaasut tamarmik pisariaqartitsipput nukinnik taakkunannga. Taamaattumik kajumissaarusunnarput pisinnaasut piffissap taassuma iluani ikiuunniarlik, neriuppunga Ilulissarmiut ikiuukkumalluassasut, peqatigiiffimmi qajami ilaasortaanngikkaluarlutik immaqa peqatigiiffimmi allami ilaasortaallutik aamma ikiuukkusussinnaassasut. Qaqugumitta peqataasussat Ilulissani tikeqalissappat taakku angallannerit inissinnguatsiarmata? Ja. Siulliit juuli 8-ani aallakaassapput ilai unnueriarlutik taava taakkua siullerpaat Ilulissanut tikittussat qulingiluaani Avanersuarmiut. Taava uagut kujasinnerusuminngaanneersut juulip qulingani tikerassagut. Taamaasilluta qulingani juulip qaannani misissuinerit tikiinnavilluta containerit ammartiteriarlugit. Taava aqaguani unammersuarnerit aallartitinniarlugit taanna suli pilersaarutaavoq. Taavalu uuma imaat allaaqutigigamiuk unammersuarneq ukiuni tulleriiginnarni Ilulissani pisussaavoq. Taannalu imatut tunngaveqarpoq, peqatigiiffiit allat periarfissaqarsimanngillat aaqqissuussisinnaallutik, taavalu qajaq Ilulissat kisiartaalluni aaqqissuusseqqikkusunnikuulluni. Taamaattumik pissanganarpoq, neriuutigiinnarpara kissaatigaarpakka qajaq Ilulissat kajumissutsimik suliaqartunik ornigarluarneqassasut minnerunngitsumillu Avannaa, Kommune Avannaa taakkua aamma ikiuulluarumaartut qanoq arlaatigut. Aa. Tassa unammissutsit assigiinngiiaartarput, Angerlaq. Unammissut sorlermik illit nuannarinerusarpiuk? Naatsumut takisuumut iligikkaarluni parrunnerit. Taavalu aamma maqittarlugu parrunnerit. Tassa taakkua nuannarinersaasakka. Soormi taava nuannaaqutigigaat taakku? Piginnaaneqarfigakkit taakkua. Aa. Kinngusaarnerminngaanniit, allunaariaqattaarnerminngaanniit, imaluunniit saaqqusersornerminngaanniit. Taakkua uanga assorujussuaq nuannarisarpakka aamma sungiusaleraangatta immami. Tassa taakkua aallussuataartarpakka. Aa. Paavi, illimmi unammeriaatsit sorliimmita nuannarinerusarpigit? Uanga unammeriaaseq pikkoriffigisara tassaavoq maqittarlugu parrunneq. Aa. Tassa taanna nuannarinerpaasarpara. Sinneri aamma nuannaraakka soorunami. Kisianni maqittarlugu parrunnermi niuerniarneq ikeriarnerlu taakkua pikkoriffigisarakkit nuannarisarpara. Tassa ila tassani parrussinnarlusi niulernermi kikkut siulliunersut, kikkut tullersortaanersut, tassani aamma allannguuteqariasaartannguatsiarami. Aap, ilaa. Niullaqqinneq, ikillaqqinnerlu apeqqutaalluni. Tassa taamaakkami. Taavalu arpassinnaaneq ilaa qasujaatariaqarami arpalaassagaanni aamma qajaq maqillugu ima ilaatigut oqimaallaarsinnaasarami. Taavalu immaqa assersuutigalugu ima siulliulaarluni uanninngaanniit niuniarsarisi immaqa niuniarnerlu nerusalaarsimassaaq simappat taava uanga niuerlunga ingerlaannaq tassami. Katapallatsinneqarsinnaasaramik. Taamaalilluta imaat aamma pissanganartuaannartarpoq maqittarlugu parrunnermi. Aamma niulernermi sumiittunik quajaatit. Tininnganeq, ulinnganeq taanna. Aap, ilaa. Aamma pissanganaqutaasivik. Tassa niuffissarsiorsinnaaneq aamma taanna pikkoriffisariaqarpoq. Imaluunniit tassa takusinnaallugu soorlu sumut niueriassaguma ajunnginnerusoq ilaa. Assersuutigalugu siorna niueriarfissaq quajaatinik sunaaffa ulikkaartoq qaninnersiorlunga niuffigigakku kisianni immaqa ilimagalugu arlaatigut quaassinnaallunga aamma taanna pisoqarpoq. Imaanna avalakkaluarpunga imaat qujanartumik niunnik putukkunnik qanoruna, uneqqatarlunga taava una aqqitsunga uteriartuarlunga tassani kingualeraluarlunga kisianni aamma arpalaariarama ingerlalluarlunga kisianni ajorpallaanngilaq. Tassa angerlatit siorna parrunnermut aamma ukiut siuliini ajugaasaqattaartarputit. Ilinniit nukarliunerumaat qanormita angummakkiartortigippat? Soorlu takoreerippput siorna assorujorujussuaq qanillisimavaannga ukiut siuliini eqqarsaatigalugu. Aamma nuannerpoq taamatut unammilluni. Soorlu sungiusarusunnermik annerusumik pilersitsilluni. Taamaalilluni aamma pissanganarpoq aasamut qaannamik unammersuarutta. Ilumut anguneqassanerlunga kiisami parrukkutta. Aap. Ulloq unammiffiusoq nalleraangat suummita piareersimaffiusoq, soorlu parrunneq eqqarsaatigalugu suut piareersimaffiusariaqartarpat? Assigiinngitsut ullumikkut qanoq timera ippa suna nerissavakka. Assigiinngitsut nammineerlunga piareersaatigisarpakka. Pingaartittarpara soorlu ullaakkut nerilluarnissara, aamma sinilluarnissara unnuakkut. Taamaalillunga soorlu parrunnissannik nukissakka. Taava aamma soorunalimi attaveqatigiinneq soorlu qanoq ippit, uanga imaappunga taamatut oqaluutilaarneq aamma taakkua pinngitsoorsinnaanngilagut. Taava pingaarnerpaajuvoq soorlu uanga kissasserluartarnissara aamma. Taamaalillunga nukissaqarneruniassagama aammalu soorlu taakku angorusuttakkakka pissartanngorneq taakkua. Ja. Paavia, Sarfaq assornerlugu, oqqumukaarnerluguluunniit taamatut parrunnermut qanormita apeqqutaaqataatigisarpa? Sarfaq aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorlu assersuutigalugu maani Nuummi ila ilisimalluarparput, imartarput sarfarnikkaarsuugami tamanna. Isertuukkusukkaluarpakka sassi naamik. Kisianni ila assersuutigalugu ima tamaani unammigaangatta sissarsinerlugu sarfannginnerusarpoq. Taava immaqa ilaasa nalusoorlugu avasinaarnerullutta kinguaapallattoqarsinnaavoq taamaalilluni. Imaluunniit anorlertillugu soorlu qajartuaraangatta. Ima sungiusarlutaluunniit tassa sissarsinerniartarpoq. Pingaartumik ukua nuunnguit nalaat sarfarnikkaarsuugamik. Tassa nuna sinerlugu tassa ingerlagaanni ajunnginnerpaasarpoq. Sarfaq pingaaruteqaqaaq. Aap, assimi isigisinnaavarput tassa. Nuuk niggersukasinngoraangat ilissi siulliit nuannertannguatsiarami. Taassuma nuannersuaq sumiittartoq? Ila tassa qilanaartarpugut niggilernissaanut, kujasumik amerlilernissaanut. Kisianni ilaatigut kujasumik amerlingaatsiaraluarluni malikittarami. Taava malikippallaraangat avalakkusuppallaarneq ajorpugut. Ukua soorlu uani takuneqarsinnaasut malerujorujussuanngortussaapput erniinnannguaq. Taava malerujussuanngoraangatta tassa aatsaat nuannersisarami. Taava ingerlarusaarluni taava uteraangatta taanna kaassalisaarnissaq aamma ila ima sukkasoorujussuarmik ingerlalertoraangat ilaatigulluunniit uligajattoqartarpoq malii allivallaaraangata. Tassa taakku nuannequtigisarpai. Taavalu nuannisaartartusi nunami isiginnaartut najummatsersimaajusaartut. Naappi tassa taamaappoq. Nuannisartaqaagut. Qilanaartarpugut anorersualernissaanut soorlu ippassaraasiit inuusuttortagut avalakaagamik. Assut isigalugu nuannerput. Aamma imaat qajaq illuutaani iserlutik nuannaarneranaat taanna takuneqarsinnaalluni. Talluusimaarnaqaat inuusuttagut. Aap. Tassa unammersuarnissaq qanilliartorpoq. Juaanna, kattuffimmiit unammersuarnissap tungaanut suliassarsi pingaarnerpaaq maani sunaalerpa? Tassa taanna qajaq Ilulissat suleqatigalugu, peqatigalugu piareersaqatiginissaat, piareersagassaasa qulakkeernissaat. Atortussatigut amigaateqanngilagut, annertunerusumik amigaateqanngilagut. Taamaallaat aamma ukua siullermeerlutik unammeqataasussat, peqatigiiffik Qajaq Qaanaaq. Taakkua qaannisartussaanngillatik kikkunik. Taamaattumik aamma taassuma suleqatigiissutiginissaa, misiliilerpata qajaq arlaata immaqa atortissinnaassavai naammagisaannik atortitsisinnaasut. Pissutigalugu aamma taakkua Ilulissiartut nammineq qaannisarlutik immaqalu ukioq naallugu qaanniornikuullutik pisariaqartippaa qajartik nammineq atorlugu unammissallutik. Kisianni qajarpassuaqartarpoq, pinngitsoornimia ajornarumaanngilaq taakkununnga inunnut unammisussanut. Ja. Tassa qaannat unammersuarnissaat KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqaqattaartussaavoq. Pissangalluta utaqqiumaarparput aamma taamanikkussamut iluatsitsilluakuttoornersi Pavia Johanna Angerlarlu. Qujanaq. Qujanaq. Taava maannakkut Tungutaq aamma pulaartoqarmat taanna maanna naggasiutigisussanngorparput. Noah, qujanaq. Ullumi meeqqat ulluat iluatsillugu Maali meeqqamik arfineq-pingasunut ukiulimmik Miilu Brobergimik qajartortartoq. Aamma anaanaa Vivi, Usi Miilu Frederiksen utoqqatserpunga. Taava anaanaa Vivi Broberg, tassa taakku pulaartorivakka tamassa. Tassa taava siullermik, Miilu illit qajartortartugut apereqqaarusuppakkit qajaq unnummanna sammigatsigu. Qanga qajartortaleravit? 2019-imi. Taamanikkut eqqaamasaqarfigaat qanoq ippa qaannamik ikigavit? Imaattoq pissanganalaaq. Taava tassa taamanili qajartortalersimavutit aamma unammeqataasarlutit, suni unammeqataareerpit? Imaattoq. Imaattuusuk. Allunaariarneq. Ilagiikkaarluni. Qassinik medaljeqarpit? Sisamat. Sorliit? Kuultit pingasut ataaserlu bronze. Kuultit pingasuuppata suni unamminermi taakku pissarsiarigakkit? Qajartornermi. Imaattoq. Imaattoq, imaappaarluni imaattorluni. Aap, aamma? Takisuumparruunneq naatsumut ilagiikkaarluni. Tassa taava Miilu aamma aasaq manna qaannamut unammersuartut peqataaniarpit? Ja. Ja, taava oqarfigaarma unammisassaqartutit aalajangersimasuni atilik kikkunuku unammissamaaritit? Niels, Markus, Akutaq, Taani, aamma imaattoq allallu, aamma Qaqortormiut. Aap. Taava tassa aasaq manna aamma unammisussaaneraani illit nammineq qanoq neriuuteqarpit susoqarnissaanik? Tapersersussuarput, illersussuarput, qanorluunniit angusaqaraluarpat tassa tulluusimaaqutigissuarput. Aap, ja. Taava tassa tamaanga piffissaq killippoq pulaarnissinni. Vivi, Miilulu qujanaq tamaanga pulaarassi. Miilu illit iluatsinni unammersualerussi angusaqarluarniarna. Qujanaq. Illeq nutaanik saqqummiussasaqarluni marlunngorpat pisarnertut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqa aallakaatinneqarumaarpoq, sapaatip akunnerata naanersiornera naammassilluarisiuk.